Prezidente Partidu Fretilin konsidera governu atuál halo partidarizasaun iha instituisaun públika sira. Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, konsidera nonu governu halo prátika partidarizasaun iha instituisaun governu nian no hahalok sira-ne'e sei la reprezenta povu. Eis-Prezidente Repúblika hato'o lia hirak ne'e wainhira partisipa iha reuniaun alargamentu Juventude Fretilin iha salaun CCF Dili, sábadu ne'e. Instituisaun sira Estadu nian la'ós de'it politiza, mas ha'u hatete katak partidariza também. Politiza no sentido de que introdús polítika partidu nian, ya no. Maibé ha'u atu ona fase tadi, hodi tama liu tiha fali ba iha partidarizasaun das estruturas do Estadu nian. Ha'u dehan hanesan ne'e tanba bainhira órgaun sira de Estadu nian hola desizaun karik atu haruka joven sira para servisu iha Austrália. Só tenke simu fali sira rekomendasaun, fali estrutura de baze partidu nian, nia rekomendasaun para atu bele la'o. Afinal de contas, governu, para atu haree povu tomak, governu povu tomak nian ka, governu partidu nian. Problema sira kamarada sira. Ita lakohi ida. Ita lakohi ida-ne'e tanba ita entende katak bainhira governu ida-ne'ebé maka forma ona, governu ne'e para atu implementa programa polítiku ida para atu serví povu, serví nasaun tomak. La haree ba nia kór polítiku, partidu A ka partidu B ka partidu C. Lae. Fretilin nunka haree hanesan ne'e. Fretilin hakarak atu serví povu. Bainhira nia bá kaer. Ida-ne'e prinsípiu Fretilin. I Fretilin mós la'ós atu be partidariza. Tanba Fretilin hatene katak instituisaun Estadu nian tenke la'o dalan ida be legál nian, dalan ida be lei nian. Lú-Olo haktuir hahalok hirak-ne'e sei fó risku ba Orsamentu Jerál Estadu, tanba governu gasta barak liu ba saláriu i vensimentu ba funsionáriu sira. La'ós lori malu ba tuur iha estrutura. Karrega tiha estrutura hotu, depois nia implikasaun halai ba Orsamentu Jerál do Estadu nian. Aprova osan para atu bá selu funsionáriu barbarak bá tuur, bá tuur hale'u hela komputadór, na'in 10 tuur hale'u komputadór. Ne'e saida mak ne'e? Ne'e saida mak ne'e? Ita halo despeza boot ba estrutura governu nian, bainhira halo alargamentu ba estrutura sira, ita la halo servisu. Maibé fulan-fulan simu osan. Despeza boot. Kuandu ita hatete ba, ita hatete ita-nia sala. Maibé lae, ita-nia loos. Tanba realidade hanesan ne'e duni, maka ita ko'alia. Para atu halo saida? La'ós atu hadau fali podér, ukun ne'e iha fali sira-nia liman, lae. Hatete ba sira katak ida-ne'e sala, ita presiza korrije. Ida-ne'e mak ita. Líder másimu Partidu Fretilin ne'e hateten presiza halo investigasaun ba atitude hirak-ne'e, no nia hateten xefe governu tenke tau atensaun ba situasaun hirak-ne'e. Ekipa kobertura, GMN.